Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар Сунтаар оройуонун Кэмпэндээйитигэр туус хостооһунугар күүстээх үлэ тэриллибитэ. Кыайыы 70 сыллаах үбүлүөйүгэр уонна туус хостоммута 375 сылыгар анаммыт конференцияҕа саҥа көрдөөһүннэр, чахчылар элбэхтэр. Ольга Захарова кэпсиир. Бүлүү куоратыттан көһөрүллүбүт ахсыс нүөмэрдээх холуонньаҕа ыар буруйдаахтары сэргэ байыаннай кэм ирдэбилинэн дуона суохха түбэспит колхуостаахтар уонна госсаданиены толорууга күһэлэҥ үлэҕэ элбэх дьон сылдьыбыта. Күн бүгүнүгэр диэри история кутурҕаннаах уонна уустук кэрчигин чахчылара чуолкайдана тураллар. Аан бастаан хаҕалыырбытыгар хаайыыга олоро сылдьыбыт 115 киһи аата баар эбит буоллаҕына, бүгүн күҥҥэ өссө эбии 77 киһи аатын буллубут. Ахтыыларга бартыгар ахтыллар ынырыктаахай ити хаайыы начальнигын туһунан бу Бурлов Василий Васильевич диэн киһи биографиятын уонна ханна үлэлээбитин туһунан бу материалы биһиэхэ биэрэн барда Калистрат Афанасьевич. Научнай-практическай конференцияҕа оҕолору сэргэ улахан дьон, кыраайы үөрэтээччилэр эмиэ кытыннылар. 5-6 саастаах Галя Матросова, Лианна Петрова хос-хос эбэлэрэ Дьэбдиэсэ эмээххин тууска үлэлээбитин туһунан сүр чобуотук кэпсээн сөхтөрдүлэр. Сыллаахха нуучча сулууспалааҕа буойун Шахов диэн киһи 100 буут тууһу хостоон Бүлүү байбуостатыгар илдьибитэ. Дьэ, мантан саҕалаан тууһун тириэһиргээһин күүһүрбүтэ. Тиэмэни арыйыыга айымньылаах сыһыаны Устье оскуолатын үөрэнээччитэ Маша Тимофеева холобуругар көрүөххэ сөп. Кини дакылаатын уруһуйдарынан киэргэппит. Дакылаатым аата Кэмпэндээ туһунан биир дакаатыска оһоҕун иһин Устье оҕолоро уруһуйдьукка Егор Степан Ивановичка уруһуйдаппытым. Бу уруһуйдарбын Кэмпэндээ музейыгар бэлэхтииргэ сананныбыт. Конференция түмүгүнэн тахсыахтаах кинигэттэн Кэппэндээйи кутурҕаннаах кистэлэҥин элбэх киһи билиэҕэ. Ольга Захарова, Михаил Сивцев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.